Mui tuáñre hodún website or nam dom, zere niki tuáñttún fosón lage de héndilla class ókkol loi faribá. Naingerir babute ók, engineering or babute ók, doctor or babute ók, film editing or babute ók, video editing or babute ók, tuáñttún fosón lage de héndilla class ókkol loi faribá. Kintu kessú thiañ diya fore, hodún mana yó fa. Héndilla website ókkol asé, zen niki Skillshare, Udemy, edX, Coursera, Khan Academy. Aró eto dhoilla no website ókkol asé de. Mut mat here hodúne free fora, ar hodúnor mazé thiañ diya fore. Thiañ diya foille hínin beci thiañ diya no fore. Here qualified teachers ókkole. Tuáñttú mone hoódde, tuáñttú loito mone hoódde héndilla class ókkol loi faribá. Tuáñr career or mazé hazot aibó de héndilla class ókkol loi faribá. Kitab fori fori duniyai bero, kitab fori fori ahol baro. Tuñí bec maincólla ki gorí faribá só, tuáñr somazolla ki gorí faribá só. Bec maincólla kessú gorí no failleyó, at least tuñí tuáñlla ki gorí faribá só. Tuáñr juanir time ore zodi nizore kabel banabálla hóssa no goró de óile, ar din uggúa endilla time aibó, tuáñr juani hárai diba, lastottún háire afsus hoi kual baijjaba.